Kini ko payah nak, Mak, yo. Payah, bana. UMKM ko kadang urang, apo namo itu, manggaleh payah kini. Mang payah manggaleh kini, apo tu, anu ko, dek, Jadi kan patang nyo pai ka pasa tu, mantau-mantau barang kan. Ha. Kadang baok barang 10, 10 pulang liak. Itu mungkin ndak laku, mungkin. Kalau awak kan di situ kan, kalau ado manggaleh kan, abih langsung kan, zaman-zaman dulu tu ekonomi kan mantap kan. Ya, zaman dulu, kini ndak bisa. Kini tu kan agak payah. Ah. Payah kini, tapi kini urang ko, Pak, yo, ado jualan online gitu kan. Payah, online ko. Kalau usaho Mak macam aponyo? Oh, itulah, payah kini ko. Oh, nyo sabana apo, ndak ado ngaruah. Kalau di paso-paso kan ado urang manggaleh baju, manggaleh tarompa, kadang tu collab ajo baju le kan. Ayo. Ha, gabuang. Nyo tarompa model kini yang musim. Kalau kini kan banyak urang manggaleh makanan, kadang buek diskon boli 10 gratis ciek kan. Iyo, iyo, iyo. Itu banyak tu.